Allah, bismillahirrahmanirrahim. Paringi selamat ya Allah. Semeru Siaga 1. Sumberwulu bagian Balai Desa, depan Balai Desa tidak kelihatan apa-apa. Peteng, nggak kelihatan, langit pun nggak kelihatan. Minggir, minggir, kabeh minggir, sepeda minggir. Minggir, minggir, waspada minggir. Gunung Semeru meledos dulur. Gunung Semeru. Gunung Semeru dulur. Meledos. Ya Allah, buri Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Astagfirullah. Allah, ya Allah. Info sementara Sumberwulu, lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara. Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada. Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini. Jam 4 sore seperti malam hari. Hujan lebat disertai angin. Sumberwulu mengungsi terjadi erupsi Gunung Semeru lahar. Warga Gunung Sawur mengungsi. Warga Gunung Sawur mengungsi. Lahar besar. Ini tidak kelihatan pekat. Mohon untuk media segera, BPBD segera meluncur. Mohon untuk semuanya bersiaga. Semua orang khawatir. Semua orang ketakutan mengungsi.